Kardom Karbi Anglong, pini lam arjan ke alo, ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong, ove kimi pen chepajangpi mate arje kimi na actress along sami nutlo, alangli men Sami Mirbin Teronpi. Sami Mirbin Teronpi aphan alangli chepajang do kelang pen ongdung atum alangliphan aning chingsamang doipik, mate alangli ke arje sitame chethang klong anpin, lasi pini ke alangli success journey aphuthak ilitum labangso lam arjan pen lang-iklo nang. Labangso lam arjan mate video pen cheprang nangtum Sami Mirbin Teronpi aphan aning chingsamnei mate arje kimi na actress pute nangtum labangso lam arjan along like nangpi-iknon. To tangte pini ke a video le start-iklo nang. Sami Mirbin Teronpi alang sitame ove kimi pen kachethang klong chepajangpi mate arje kimi na actress angmung pen alang sitame inutlo. Sami Mirbin Teronpi alangli kechengsi ke raje chepate mate fashion show alongsi alang chepatedunlo. Alang chepatedun amen ke lahenlo Miss KYF, Miss ZKYF lapen Miss Karbi Anglong along lahai along alang chepatedunlo. Alang chepatedun pen alangli ke hai sitame do-iklo. Lapen desi alangli lun ko-an achatai mate video album nang sitame alangli nangchepajandun-iklo. Sami Mirbin Teronpi alangli chepajan an angbong pen aphrang pen non an alangli ke-ongnei aphai kelang abang ilitum Karbi Anglong arat. Alang chepajan video ke Dip Dip labangso lun ko arjan helo alangli ke-ongnei kelang aphai ke 2 million plus view non apor lang-ik-etlo. Ilitum Karbi lun ko-an arjan mate video album along pining aningkan 2023 mate 2023 apharman ke Sami Mirbin Teronpi henlo alangli chepajan ke-ongnei aphai. Lun ko-an arjan mate video album along alang chepajandun 2023 apharman ke. Sami Mirbin Teronpi alangli non apor ahut kachethang klong mate arje kimi na actress angmung pen alang sitame inutlo. Alangli non apor ahut isi album along alangli a-charge ke-en 5000 to 10,000 an alangli en tahai. Nangtum Sami Mirbin Teronpi chepajan an angbong pen kolobangso lun ko-an arjan mate video album along nangtum kelang menei ke alang chepajan video nangtum comment box along tok nangchini-ik tha. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video lang pirthe nangtum handshake channel official subscribe-iknon. Pini lam arjan kelang si kangtonlo, kurvangthu.